Palun 8 minutit ja ma annan kohe paberi. Kas 8 piisab? Jah, 8 minutit. Ka meie erakond alustab sellest, et öeldes on täiesti kõlbmatu seaduseelnõu ja see plaan on vale ja me ei ole sellega mingil juhul nõus. Tuleb esimesel lugemisel tagasi lükata. Teiseks ma tahan rõhutada, et see, mida siin ka Valdo Randpere seletas, et kuna sellega kaasneb tulu teenimine, siis ta ei nõua 51 häält, nõuab ikka. Seaduses endas on kirjas, et me võtame kohustusi. Ja teistes seadustes on väga konkreetselt kirjas, et kui me võtame kohustusi, siis nõuab ta siin saalis 51 häält. Ma loodan, et juhatus sellega arvestab, kui ta jõuab järgmistele lugemistele juhuslikult. Nüüd asja sisust. See Rootsi vangide saaga illustreerib meile üsna lohututes toonides, et Eestit valitseb läbikukkunud valitsus ja meil on läbikukkunud justiitsminister, kes normaalses riigis oleks ammu võtnud vastutuse Tapio Tarmo vabaduses viibimise eest ja oma ameti maha pannud. See on Liisa Pakosta süü. Tema juhib seda valdkonda, et meil vanglad tühjad on, nagu ta siin eile kiitles. Vale on see, et nad on tühjad. Kurjategijad on tänavatel. Nüüd konkreetselt selle vangide parseldamise teemal on minu meelest siin detaili ei ole vaja minna. Kui palju keegi teenib, mis halal-liha seal antakse, kas loob töökohti, võtab töökohti. See on printsipiaalselt vale asi. Kahel erineval väga kaalukal põhjusel. Esiteks on küsimus riiklikus väärikuses. Riiklik väärikus on sellega täiesti jalge alla tallatud. Ja teiseks on küsimus eestlaste, eelkõige tartlaste turvalisuses. Meie ühiskonna turvalisust rängalt kahjustatakse selle tehinguga. Nüüd Reformierakonna juhtimisel, ja tal on olnud suuri abimehi siin, Eesti 200 loomulikult, sotsiaaldemokraadid loomulikult, aga omal ajal ka Isamaa on olnud ju Reformierakonna pikalt valitsuses, aga igal juhul on Reformierakond kõige kauem meil olnud valitsuses ja selle juhtimise all on meil riik nii hukka aetud, et riik ei ole võimeline kõige lihtsamaid riigi tuumfunktsioone tagama. Tuumikfunktsioon on see, et meil oleks tänavatel kord, et seaduseid täidetakse, et pätid on trellide taga. No ei olda võimelised. Pätid ei ole trellide taga, tühjad vanglad on nii suureks koormaks riigi rahakotile, et me peame hakkama ennast maha müüma tühiste sentide eest riigieelarvelises mõistes kuskile välisjõududele. Vot see on riigi väärikust alandav ja solvav ja see demonstreerib meile, et riigi juhtimises ollakse läbi kukkunud. Samamoodi ollakse läbi kukkunud oma inimeste turvalisuse tagamises. Eesti inimeste turvalisust näitab see, et meil on need samad Tapio Tarmod, kes peaks igal juhul olema vanglas. Eesti inimeste turvalisust me nägime, kuidas meil, ka seoses ju Istanbuli Pervo konventsiooniga, kuidas meil siis tegelikult Reformierakonna juhtimistel naistevastase vägivallaga võitlemine edeneb. No Pihlakodu juhtumi puhul väga hästi ei edene, eks ju. Nii et Eesti inimeste turvalisuse tagamisel juba praegu ollakse läbi kukkunud, aga nüüd tahetakse veel asja hullemaks teha. Nüüd tahetakse tuua Rootsi läbi kukkunud, hävinguga lõppenud multikulti muinasjutu tegelikke mürgiseid vilju Eestisse. Sest need kurjategijad, keda meile siia saadeks, need ei ole ju Ville Ohrulle. Need on ju Ahmedid ja Mohammedid. Need on moslemi immigratsiooni ülejääk. Aafrika machete kangelased. Need on mõrtsukad, vägistajad, narkojõugud, pedofiilid. Neid siis tuuakse Eestisse. Aga mõtelge, me saame raha selle eest. No mis argumentatsioon see on? See vältimatult suurendab meil Eestis kuritegevust. Vältimatult. Igasugune empiiriline tõestus mujalt maailmast kinnitab meile seda. Mitte midagi, mida meile Liisa Pakosta või Valdo Randpere siit tuimalt, küüniliselt valetades, nii et pupill ka ei liikunud, ei lükka ümber sellest, et see suurendab Eestis kuritegevust. Ja loomulikult see seadus tuleb esimesel lugemisel tagasi lükata, kohe tuleb hääletus, vajutage nuppu.
Kui ei lükata, kui võetakse vastu siin Eesti kõigi aegade kõige vähemat ühiskondlikku toetuspinda omava valitsuse poolt, siis EKRE on see, kes selle esimesel võimalusel tühistab. Nii nagu me tühistame automaksu ja nii nagu me tühistame ka Pervo pakti ehk Istanbuli konventsiooni. Aitäh! Aitäh teile!